Bismillahirrahmanirrahim. Ve أنه كما لا يجوز في مثل ضرب موسى عيسى أن يتقدم المفعول على الفاعل وحده. تبزان. شوى نجازة مثل ضرب موسى عيسى تين مجو إعراب مع فاعل ومفعول هردوش تقديري به وقرينة تنبه. مثل فعالية فعل ومفعولية مفعول مثلا يك مؤنث بنا أو ضربت بنا مزامون فعل أوه. قرينة معنوي هبو. يا قرينة لفظي مثلا مثلا صفتك إعراب ظاهر هبونا. ميزان مثلا بوتن ضرب موسى العاقل ها ميزان بونا مفعول قرينة ورد تنبه. شواك جائزة نجائزة أن يتقدم المفعول على الفعل وحده. مفعول مقدم يصير فعل تاني ذات يعني كان عيسى مقدم يصير مصابكي نوري كي بيش فعل ابن مفعوله. كذلك لا يجوز أن يتقدم عليه وعلى الفعل. عين وري نجائزة كل مفعول مقدم يصير فعلي بذا هم فعل هم فعلي. مثلا بيجي عيسى ضرب موسى ورج نجازة. شما شو الوجه التباسي لئلا يتهم انه مبتدا مش بقول بيجي عيسى مبتدا وان الفعل متحمل ضميري وفعل جي هو تهم ستر على جبالي فاي وان موسى مفعول. ما بيجي عيسى ضرب موسى عيسى الموسى قصدي بيجي قي ورج بقاسي ارجي نجازه. اما مثلا مفعول او بنا يا رب يظاهر بنا جاز بو فريقا هذا فريقا مفعول هذا. فهمت كيف؟ ويجوز في مثل ضرب زيد عمرا وضرب زيدا عمرو أن يتقدم المفعول على الفعل. أما مثلا إعراب ظاهر به وقد ضرب زيد عمرا. ضرب يعني ياج ضرب زيدا عمرو يعني جت زيدين مقدم يسر فعليه بكي صون فرتنه. ضرب زيد عمرا وضربت عمرا. حاصل يعني جاش خو بس ده يعني وري يعني ضرب زيد عمرا وضرب زيد عمرو فرقناك تمام. ضربت عمرا اوجي جائزة بيجي عمرا ضربته جائزة يعني اوجي به جائز ان يتقدم المفعول على الفعل. قال بيجي عمرا ضرب زيد يعني ضرب زيد عمرا. ضربت مثلا إيه ضربت عمرا بعد قال بيجي عمرا ضربته عمرا ضربت شو مفعولي ضربت ضربتي شو جائزة مثلا فيت قال بيجي زيدا ضرب عمرو يعني ضرب عمرو زيد. شو جائزة لعدم المانع مثال شو معناته بل يفعل فعل بل مفعول بل. قال الله تعالى ماذا فريقا هذا يعني هذا فريقا فريقا مفعول هذا مقدم به. وقد يكون تقديم واجب جارنا تقديم مفعول لسر عامله سر فعلي وواجب. بس كقول تعالى أيما تدعو فله الأسماء الحسنى. وكي جارنا غازي خدابكن أن ناوي خشك يا رب العالمين وهي كائنات أوي ها شو خشيت كائنات ده تجلي أسماء خدانه. بعد بدا أيان مفعول تدعوية وتقديمه واجب لدر شو ما چین شرطیه شرطی صدارت جراحه سر جمله خداتی هم وی تدعو ده عمل کریه شرطیه في بيا في الشرطاوي تمام. هم تدعو ده عمل كریه كي مفعول جائزه. فهمت كي؟ ماذا فأيام مفعول تدعو مفعول تدعوية مقدم عليه وجوبا ومقدم سلبية واجب ولا. وتي أيام مفعول تدعو أيام مفعول لتدعو متوري. تمام يعني واو البر والواو تدعو ألف دانية ناس تدعو فله با أليسا دانية. ها؟ تدعو مش تدعو أليسا. ها. أليسا. الشواوي. يا أليسا. تمام قال دينا شو قال جمعه جمع يعني جمع بكاين شيء مزوك اگر مفرد من اگر مو تدعو قال واو شنو حذفي جو جمع نون ايش حذفي قال الف به. تمام. تمام. نقول مقدم نقول ايام مفعوليه تدعويه مقدم عليه مقدس الواجب وجوبا شما لانه شرط والشرط ليس الكلام شرط ليس الكلام وتدعو مزوم به ميزه تدعو يعني وجه الف به. وجه وتدعو مجزوم به تدعو به مجزوم في ضنان يعني شان. وإذا كان الفعل نعمة بإسم هاتور وقت فعل من نعمة بإسم وجب في فعله أن يكون اسما معرفا بالألف واللام. واجبت فعله ده غير اسمك سريوي ده سروان ده الف لام به. نحو نعم العبد تنقال بيجي نعم عبد. أو مضافا لما فيه ياجي كذاك فعله اسمك مضاف باشك كالت ده كقوله تعالى ولا نعم دار المتقين ولا نعم دار المتقين. فهمت كيف؟ Wê de vay darûm dafê bal muteqîne tan darû de elfam tamam dafê bal çikû elfam tê de heye. Felebîse methwel mutekebirîn. Meswa da tune meswa fealê bîse ye. Ama el mutekebirîn da heye. Dibe fealê nû bîse ya gere di fealê we bi xwe de elfam hebe ya mudafê bal çikî ku elfam tê de heye ew mudmeren müstetiren müfesseren bi temyîzîn Mutabiqîn lil-mexsûs, ya ji gere fealê nî'me û bîse demîrekî mustetir be. Ew ji hatibe tefsîrkirin bi temyîzekî, ew temyîz jî bînekîretîn gotiye be'de û mensûbetîn. Hate jî bînekîretîn be'de û mensûbetîn ala temyîz were gotiye. Ew mudmaran mustetiran mufessiran Ê bînekîretîn be'dehu. Mensûbetin. Bînekîretîn be'dehu mensûbetin ala temyîz. Be'dehu mensûbetin ala temyîz. Yani ya jî demîrekî mustetir û hatibe tefsîrkirin bi nekîrekî piştî wî, nekîrekî piştî wî û ew tekîlê me jî mensûbê ser temyîzê be. Yani ya vatê mustetir be gerca temyîzkî hebe beyana wê demîrê bike. Ke qewlî teala bîse lîzzalimîne bedel. Mêze bîse de feal mustetir e. Bedel mêze hatiye tefsîrkirin bi temyîzekî bedel. Yani bîsel bedel û bedelen. Fealê me huwe ye racê ba bedelê ye, racê ba temyîzê ye. Ciyê ku ruca demîrê bal muexerî lefzan rutbeten çend şeş cî hene caiz in yek ji wan vêya ye. Wextê fealê nî'me û bîse racê ba temîza wan be. Mustetir racê ba temîzê be. Ey bîse huwe. Mêze bîse de huwe mustetir e. Racê bal çi ye? Îbaretê çi ye? Ey bedel. Yani racê ba bedelê ji ew huwe îbaretê ji bedelê ye. Bedelen ji xwe temîz e. Ve îze stewfet ni'me faîleha zahire. Wextê ni'me faîlê xwe zahir girt. Ew faîleha mudere temîza faîlê xwe demîr û temîza wî girt. Cîe bil mexsûs bil meth wî wê çaxê ca mexsûs bil meth ya bizem tê. Ku ni'me be mexsûs bil medh tê. Bîse be mexsûs bizem tê. Yani ê xwe tê xaskirin bi methê ya jî bizemê. Feqîle ni'me recul û zeyd bêze. Faîlê wî hat. Îca mexsûs tê. Qencê zilame kî? Ev ê dibên qece kî ye? Mexsûs bi medh kî ye? Zeyd e. We ni'me reculen zî ya jî mesela ku fail mustetir be we reculen temîza wê hatiya. Îca mexsûs tê. Yani zeyd. Fêm dikî? Pekî ni'me ji xwe me got fêl e, reculen temîza wê ye failê mustetir e. Ni'me reculu, reculu failê wê ye, zeyden mexsûs e. Pekî îca zeydun dibe çi? Î'raba wî çi ye? Bi î'rab û mubtede wel cumletu qeblehu xeberun. Zeydun mubteda ye, ni'me reculen ya jî ni'me reculu xeberî wî ye. Terkîba wî wiha ye. Wel rabitu beynehuma Yek bêje wextê te cumle ve xeber gerek tiştekî be raciban mubteday be. Ka ew balayî çi ye? El umûm lezî fîl elîf we lam. Li vir demîr tune elif lam heye. Ew umma di elif lama de ji bo elif lam yanî ew zeydeyî ji xe binê xwe weka ku demîr racibal zeydê ve caiz e. Fehm dikî? Mesela ev ya qewlekî ha mexsûd me mubteda ye ji li berî xeberî. Qewlekî de mexsûd me de xeberê mubtedekî mehzûf e yanî huwe zeydun. Eleqayê vî cumlî berî wî tune. Sadece mexsûd beyan dike. Wela yecuzu bil icma, ne caiz e bi icmaa nehwiya en yeteqeddem mexsusu alel failî, mexsus gayr muqeddemê ser failî bikî. Mesela, fela yuqalu ni'me zeydun er-reculu. Tu warê nikarî bêjî. Fêm dikî? Çimkî bervî bêje qey ni'me zeyd berxi bêje reculu bêje qey bedel e. Fêm dikî? Letî nabêjî. Neyse we gotiye îtibaq bedelê çêdibe. Tamam velhasil ew heye. Çûn kir? Name zeydun racul. Ne caz. Wel ala temyîzî, muqeddemê ser temyîzê jî nabe. Xilafen kofî. Kofîya gotin muqeddemê ser temyîzê dibe. Mesela gora xeynî kofîya fela yuqal ni'me zeydun raculen. Berî raculen nayê. Ve yecuzu bil icma en yeteqeddeme alel fi'li vel fail. Ama ser fi'l û failê zirara wê tune. Yani ew gotine ew mesela ni'me raculu heye ya ni'me raculen wextê temîz de. Dibê wek bûne weka şeyek wahid ha ji bo ku qalib biye ji bo methê ya ji bo zemê ku bîse be bîye weka şeyek wahid tu nikarî muqeddemê ser wan bikî. Ama muqeddemê ser ni'me bi xwe zirar dike. Zirar nake. Fetequl mêze zeydun ni'me raculu. Tamam zeydun ni'me raculu. Tabi hinka kofiya gotiye wela ala temyizi xilafen kofin fela erê. Ve yecuzu bil icma gotiye icma sanki veş kabul nekine. Tamam hinka kabul nekine ama gotiye bil icma. Ka jêrî nabêje hinka kabul nekin. Ne got. Ê, barê gotiye wî. Yani ez min ke qebûl nekirî viya jî. ويجوز بما يتقدم على الفعل والفعل فتقول زيد نعم الرجل ويجوز أن تحذفه تكاري حذفك إذا دل عليه دليل وقت دليلك ده سريك. قال الله تعالى إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. Ewerê. Erez. العبد فعله كمخصوص محذوفه. Erez. يعني هو أو كيا أيوب. ما Erez. بيزاك مويديك صابره. نعم العبد أيوب، يعني هو يعني أيوب إنه أواب أو بر بتجرب الخطأ. Erez. مثل أي هو مثل ضمير النعمة راجبا، يعني ضمير الفعل مقصود النعمة هو، يعني عبارتش حزت أيوب. Erez. أما شي حسبي يعني جانا مخصوص شي حسبي. Erez. أساسا إيه كنت بين مقدم نابه تبيجي مثلا يعني هنجي بين مقدم نابه زيد نعمة الرجل تبيجي دارتي سر إيه محسوف تكي. Tamam. بيبساقي ندر. Evet. باب النابع عن فعل لو درس مكتبي كريه Neresi? لو شوبي. Neresi? وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.